Bala lawr I 10 tra bod Louis Hall yn cael triniaeth. Y gic rydd gan Cain Owen. Kirkhoff ar flic ymlaen. Flic arall ymlaen at Miles Davies ac arbediad o'r safon ucha gan Joe Torrance. Un o arbediadau gorau'r tymor o bosib. Gwaith da I greu'r cyfle, arbediad gwell. 10 munud o'r gêm di chwarae. Owen yn ei chrymanu hi at y canol. Baker ar peniad, mae yno I Crawl. Mae'n fler, mae yna flic! A mae'n cael ei chlirio gan y Bala. Dwi'n yn siŵr be'n union ddigwyddodd, ond yna gyfle I James Crawl yng nghanol bob dim, a chliriad oddi ar y llinell. Tarasenko, peniad I neb, dim cymorth yno iddo. A Baker nawr a ffas hyfryd yn rhyddhau Noah Daly. Daly yn ergydion gynnar. Braidd yn yfarus gan Noah Daly. Higgins. Hall yn ôl I Ibrahim. Cyfnod da o fyddiant i'r Bala. Higgins di mynd ar ei rediad a'r bas di ganfod hefyd. Higgins I mewn i'r cwrt. Yr ergyd yn wan braidd. Ergyd gynta ar y nod gan y Bala. Pritchard. I fyny'r asgell I Miles Davies. Crawl yn y canol. Wood nawr. Y bel yn taro dyfarnwr. Roedd hi ar ei ffordd at Cain Owen. Felly y bel yn mynd I ddwylo'r dyfarnwr a'r chwarae na o ddechrau. Owen. I mewn at Crawl sy'n rhydd! Bobl bach. Amddiffyn y Bala'n cysgu'r ail ddechrau anarferol. A Crawl ddylai fod yn well. 2 funud o'r ail hanner di chwarae. Tafliad Miles Davies. Y peniad amddiffynol ddim yn un da. Os a lawio, o mae yna gol! Noah Daly yn sgorio I 10fed gol y tymor hwn, a mae Pen-y-bont ar y blaen. Y tafliad hir, y foli, mae'n gol I ddim. Owen ar gic rydd, at y postyn pella. Miles Davies yno, Tarasenko'n I warchod. Oedd na law o'r ysgwydd Miles Davies, ond tacl 10 yn ôl y dyfarnwr. Cyfle da. Cain Owen ar gic rydd. At y postyn pella mae'n mynd, Kirkhoff I fyny amdani. Miles Davies, Kirkhoff nawr. Cadw'r meddiant, Pritchard. Pritchard ar croesiad. Crawl ar peniad! A hanner ffordd drwy'r ail hanner, mae'n ddwy. Fe sgoriodd Crawl 4 gwaith yn erbyn y Bala ar tymor diwetha. Mae'n gwneud I eto. Amddiffynwr y Bala ddim yn neidio. Crawl yn rhwydo. Bas I gyfeiriad Tarasenko. Y flic ymlaen at Hall. Miles Davies yn ôl I warchod. Ludvigsen yn ei cholli Tarasenko ar ergyd, ond rhy agos at Higgs yn y gol. Mae yna dros chwarter awr o'r gêm ar ôl. Fydde gol nawr i'r Bala yn ei gwneud yn ddiddorol. Kirkhoff I Cain Owen. Crawl at Nathan Wood. Wood yn ergydio. Ni ddim yn bell, a mi oedd na wiriad a Wood yn hawlio cic gornel. Igi gornel. At y canol. Miles Davies ar y postyn pella'n rhoi'r bel yng nghefn y rhwyd. Ond oedd chwip yn y dyfarnwr di cael ei chwythu. Oedd na drosedd yn rywle yn ôl Bryn Markham Jones. Ibrahim. Tarasenko. Yn ôl I Ibrahim sydd wedi barhau ei rediad. Mae'n gwthio Ludvigsen o'r neilltu a mae'n gwthio'r bel I gefn y rhwyd. Wel, da ni yn y funud ola'r 90. Mae'r Bala di cael ei gol ac ail gol mewn 2 gêm I Ibrahim. Ond gol gysur yn unig fyddech chi'n disgwyl I hon fod.